Хула ҫуралнӑ кунӗпе саламласа Шупашкарти пултаруллӑ та маттур ҫынсене патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Савӑнӑҫлӑ ӗҫ-пуҫ правительство ҫуртӗнче иртрӗ. Наградӑна тивӗҫнисем пурте хӑйсен ӗҫне парӑннӑ ҫынсем. Чылай ҫул ку е вӑл организацире тӑрӑшса ҫитӗнӳ хыҫҫӑн ҫитӗнӳ тунӑ вӗсем. Правительство ҫуртӗнче награда илесси кашнишӗн пысӑк тивӗҫ. Иван Моторин премьер-министр вӗсене саламласа ҫапла каларӗ. Эсир хулана, республикӑна аталантаракансем. Сирӗнтен ҫитӗнекен ӑру тӗслӗх илсе тӑтӑр. Чӑваш академи драма театрӗн артисчӗ Валентина Ситова 1983-мӗш ҫултанпа сцена ҫинче. Вӑл Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ ята тивӗҫрӗ. Тивӗҫлӗ ята илнишӗн манӑн ачасем питӗ хӗпӗртерӗҫ. Ман икӗ хӗрача, мӑнуксем хӗпӗртерӗҫ. Тата ӗнтӗ ҫак хисеплӗ ята эпӗ хамӑн аннене Евдокия Федоровна Ситовӑна халаллас тетӗп. Мӗншӗн тесен вӑл ҫитес уйӑхсенче 85 ҫул тултарать. Вӑл тивӗҫлӗ пуль тесе шутлатӑп ҫакна манпа пӗрле савӑнса ирттермешкӗн. Тӗп хулари тӑваттӑмӗш гимназире вӗрентекен Светлана Барышникова Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учителӗ пулчӗ. Эдуард Бахмисов таврапӗлӳҫӗ республика умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орден медальне илчӗ. Вӑл чӑвашсен тӑван чӗлхине, йӑли-йӗркисене упраса хӑварас тесе нумай тӑрӑшать. Малашне нумай ӗҫсем тумалла пултӑр. Пирӗн чӑваш культура питӗ нумай ӗҫ. Вӗсене ӗнтӗ тата сарса, ӑнлатса, тарӑнлатса пымалла пултӑр. Эп яланах хатӗр. Наградӑшӑн мар, чун ыйтнипе ӗҫлетпӗр, терӗҫ правительство ҫуртне пухӑннисем. Вӗсем асӑнмалӑх сӑн ӳкерӗнчӗҫ. Иван Моторин премьер-министр пурне те тимлӗх уйӑрма тӑрӑшрӗ, кашнипе калаҫрӗ. Ҫак савӑнӑҫлӑ кун нумайлӑха асра юлӗ, терӗҫ хисепе тивӗҫнисем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Виктор Вавилкин, Вадим Владимиров.